បាទសូមជំរាបសួរដល់បងប្អូនទាំងអស់បាទជាសាជាថ្មីម្ដងទៀតបាទព្រោះពីព្រឹកមិញបានថតមកវគ្គហើយនៅភាគទី1នៃរឿងរ៉ាវទឹកក្លោរ៉ូហ្វីលបាទហើយថ្ងៃនេះចូលរឿងស៊ីលនេះគឺយើងថតមកវគ្គទៀតបាទដើម្បីចប់នៅទឹកក្លោរ៉ូហ្វីលបាទទឹកក្លោរ៉ូហ្វីលបរិមាណបានច្រើនបាទណា តែមានគុណប្រយោជន៍ច្រើនសម្រាប់សុខភាពរបស់យើងណាក្លោរ៉ូហ្វីលនៅក្នុងភាគមុនដែលខ្ញុំបានបង្ហោះនៅរួចហើយនៅក្នុង YouTube ហើយក៏ share ទៅក្នុង Facebook share ទៅក្នុង page បាទហើយ YouTube ហ្នឹងគឺ EBC ពលិសុខភាពណា EBC អញ្ចឹងមកអក្សរអង់គ្លេសទៅហើយពលិសុខភាពណាហើយ page ហ្នឹងក៏អញ្ចឹងដូចគ្នាណាបាទលេខទូរស័ព្ទរបស់ក្រុមហ៊ុន EBC នៅក្នុងហ្នឹងមានហើយបាទទឹកក្លោរ៉ូហ្វីលវាមានប្រយោជន៍ច្រើនបើនិយាយទៅប្រយោជន៍វាច្រើនណាស់ទឹកក្លោរ៉ូហ្វីលហ្នឹងសម្រាប់ សុខភាពរបស់យើងព្រោះវាផលិតចេញពីក្លោរ៉ូហ្វីលបាទហើយក្លោរ៉ូហ្វីលមានតួនាទីទលំទលាយមែនតើប៉ុន្តែទឹកក្លោរ៉ូហ្វីលរបស់ក្រុមហ៊ុន EBC ណាគឺវាលើក្លោរ៉ូហ្វីលធម្មតាដោយបានពន្យល់នៅក្នុងភាគទី 1 អញ្ចឹងក្លោរ៉ូហ្វីលធម្មតាវាផលិតចេញពីប្រភពដូចជារុក្ខជាតិ alpha pha ឬក៏រុក្ខជាតិផ្សេងៗទៀតណាមានច្រើនណាប៉ុន្តែ chlorophyll របស់ក្រុមហ៊ុន EBC នឹងផលិតចេញពីស្លឹកមននេះស្លឹកមនខ្ចីនេះបាទស្លឹកមនខ្ចីអធិស្ឋានបាទនឹងទី 1 ហើយផលិតចេញពីប្រទាលកន្ទុយក្រពើណាហើយទី 2 ផលិតចេញពីតំបងយកណាអញ្ចឹងស្លឹកមនខ្ចីនេះសម្បូរទៅដោយ chlorophyll បាទខ្លាំងណាសម្បូរទៅដោយ chlorophyll សូម្បីតែស្លឹកមននឹងគេយកទៅឲ្យកូននាង ណាគេយកទៅឲ្យកូនអ្នកតកៅនាងបើខាងស្រុកខ្ញុំគេហៅកូននាងឬក៏តកៅនាងហ្នឹងណាយកទៅឲ្យស៊ីហើយដល់ផលិតទៅជាសូត្រណាស្លឹកមនហ្នឹងណាបាទហើយអាចតកៅហ្នឹងអាចតកៅហ្នឹងដែលយើងនិយាយថាអាចតកៅហ្នឹងអាហ្នឹងសម្បូរក្លោរ៉ូហ្វីលហ្នឹងបាទគេយកទៅថ្នាំទៀតអាចតកៅហ្នឹងគេយកទៅថ្នាំបាទអាហ្នឹងនិយាយពីក្បួនបុរាណណាថ្នាំត្រជាក់ថ្នាំអីចឹងទៅ ណាដែលគេសូនមកយកពីអាចតកៅហ្នឹងបាទអាចតកៅនាងហ្នឹងមែនអាចតកៅធម្មតាទេតកៅនាងតកៅស៊ីស្លឹកមនហ្នឹងបាទព្រោះអានឹងវាជួយឲ្យត្រជាក់ក្នុងអាហ្នឹងថ្នាំណាបាទអាហ្នឹងនៅបែបគ្រូថ្នាំបុរាណថ្នាំបុរាណចិនហ្នឹងភាគច្រើនគេធ្វើអញ្ចឹងហើយរហូតមកដល់ស្រុកខ្មែរយើងហ្នឹងក៏ប្រើប្រាស់ស្លឹកមនហ្នឹងគឺឲ្យតកៅនាងបាទតកៅនាងហ្នឹងដែលយើងបានសូនបានអីមកហ្នឹង បាទអញ្ចឹងចង់និយាយថាក្លោរ៉ូហ្វីលរបស់យើងវាពិសេសត្រង់ថាវាផលិតចេញពីស្លឹកមនខ្ចីណាដែលបានពីមនផ្លែពណ៌សហើយអាមនផ្លែពណ៌សសម្បូរក្លោរ៉ូហ្វីលស្លឹករបស់វាគេមិនយកផ្លែទេយកស្លឹកស្លឹករបស់វាហ្នឹងគឺសម្បូរទៅដោយក្លោរ៉ូហ្វីលយកមែនតើណាផ្លែពណ៌សហ្នឹងណាបាទហើយយើងផលិតចេញពីប្រទាលកន្ទុយក្រពើណាបងបងប្អូនអាចយល់ហើយប្រទាលកន្ទុយក្រពើវាមានប្រយោជន៍ប៉ុណ្ណាសម្រាប់រាងកាយយើងតាំងពីដំបៅ
chui cái pe chui phổ biến bị chăng từ nâng cái thuốc thuốc alkaline nó thuốc alkaline đó là một phần riêng cái gì nè nâng bật tiêu của tôi của bơ và bật giáo cho bật tiêu của bơ nâng và đấy mũi tiết tập bong dạ nâng cô về chia chlorophyll sầm bầm đá hơi mà dáng về chia sa sa chiết đại chui nấu nong ca sầm át phổ biến thông khẳng à tập bong dạ nâng chui sầm át phổ biến thông khẳng à và thấy tục ta đói xa là chiếc vitamin protein rải chiếc bị xế vitamin hay nâng rải protein mình miến này cho nên là vitamin hay nâng rải nó sẽ bồ và sẽ bồ nhưng chẳng hãy bạn tha nâu sọc kế ta bọn dễ dừng kì vô tới thua chìa nó thật nằm dừng là thật nằm ta chạy nằm ấy dẫn đó dừng cặp chọc thịt thì nó bố dừng đang bị côn bị giàu này ta bọn dễ nâng và chẳng hãy bạn bà chạy chun bọn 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 ở chiếc nó ở chiếc tha để blood of Paul tức chlorophyll dưỡng bị xe nó bị xe mình men đôi blood of Paul tức chlorophyll xem xe để miền thầm chlorophyll ấy dưỡng lớp bị chlorophyll bạn này thả xa để chết xem xe để xong trên bị rút của môn bị xe nó cứ thả bị ba nâng rô bàn nên chẳng bóng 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 bộ phận rùm chỉ muối nâng rùm bộ môn xăm lia tới chỉ muối thiệt nè nhưng chẳng thì muối cứ chui chùm rùm bạc cao cọp chiêm cả hóm nè tật chlorophyll nâng chui bạc cao cọp chiêm cả hóm nè sẽ định sáng thở hơi nè tì bí chui cà bia chùm ngư mà hà rịch
ណាជាការពារជំងឺមហារីកហ្នឹងតាមរយៈអីតាមរយៈចងភ្ជាប់នៅមូលេគុលរបស់វត្ថុធាតុផ្សេងៗដែលចូលទៅក្នុងរាងកាយយើងនេះណាដូចជាពីសាច់ខ្លោចណាពីពពួកអាហារផ្សិតណាអាផ្សិតហ្នឹងណាដែលចូលទៅក្នុងវាបកកឲ្យខូចDNA របស់ថ្លើមអីជាដើមឡាក់ណាតាំងពីពពួកសារធាតុនៅក្នុង ខ្យល់ ដែល យើង ស្រូប ចូល ទៅ ក្នុង ផ្លូវដង្ហើមយើងចូលទៅកាន់ឈាមអីជាដើមឡាក់ហ្នឹងគឺថាក្លោរ៉ូហ្វីលជួយខ្លាំងណាស់ណាហ្នឹងចង់បញ្ជាក់ជូនបងប្អូនបងប្អូនជ្រាបអញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងគឺអ្នកប្រាជ្ញជ្រោគឃើញថាជួយកាត់បន្ថយនៅការពារកុំឲ្យយើងកើតជំងឺមហារីកអញ្ចឹងហើយសម្រាប់បងប្អូនដែលមានបំណងចង់ការពារកុំឲ្យកើតជំងឺមហារីកគួរតែប្រើប្រាស់ទឹកក្លោរ៉ូហ្វីលពីក្រុមហ៊ុន ABC ណាគឺក្លោរ៉ូហ្វីលជួយធ្វើម៉េចឲ្យវាទាបណាជាតិពុលណាណាក៏មានដែរបើនិយាយពីជាតិពុលវិញមិនមែនមនុស្សយើងអត់មានទេតែយើងឡំថាអត់មានជាតិពុលមានតែអស់ក៏ប៉ុន្តែកុំឲ្យមានកំណើនខ្ពស់តែកាលណាមានកំណើនខ្ពស់វាធ្វើទុកដល់យើងអញ្ចឹងបើនិយាយការពារបាទឥឡូវចូលដល់ចំណុចសំខាន់ទី3ណាទី3ក្លោរ៉ូហ្វីលមានតួនាទីក្នុងការជួយព្យាបាលជំងឺរលាកសន្លាក់ណាដែរ បាទក្លោរ៉ូហ្វីលអញ្ចឹងបើយើងអត់ចោលទេទឹកក្លោរ៉ូហ្វីលយើងអត់ចោលល្មងនិយាយទៅគឺការផ្សំហ្នឹងគឺអត់ខុសទេបាទទឹកក្លោរ៉ូហ្វីលយើងអត់ចោលជាដាច់ខាតការរលាកផ្សេងៗរួមទាំងរលាកសន្លាក់ហ្នឹងគឺថាប្រកែកណាបាទព្រោះរលាកសន្លាក់វាអាចបង្កឡើងដោយកត្តាកកិតនៅរវាងសន្លាក់ហ្នឹងដែលចាស់ចាស់គាត់ដើរទៅក៏មានកត្តាក៏បង្កឡើងដោយពពួកយូរិកអាស៊ីតក៏មានបង្កឡើងដោយពពួកវីរុសក៏មានដែលបង្កឲ្យមានការរល
Chlorophyll miền xa để chiết bởi trắng ca rồi liệp xe hình xế. Nói hãy được này hỏi vì miền bởi sức tập hiếp nông khổng cạp chiết báo chùm ngữ rồi liệp xả lạ. Nói tam rồi dạ ca, tam rồi dạ ca rùm khan. Tại đó ca cần lá này bộ bộ bạc tử rí để bằng co ca rồi liệp. Và chẳng bà này thật bộ bộ bạc tử rí xe hình xế nhớ bộ co ca rồi liệp xả lạ đây. Chẳng bạc tử rí tầng ổn nóng vì như vậy đòi lấy xe khai chlorophyll. Bộ chlorophyll nóng vì trẻ. Vì chỉ alkaline. Chlorophyll chỉ alkaline. Đó là bộ mê rốt bạc tử và có cả rồi liệt nước phía chẳng. Vì ở chỗ chất alkaline. Thì mũi vì ở chỗ chất alkaline. Thì bì vì ở chỗ chất oxygen này. Nên chẳng hãy bạn đọc nông cô ca sổ cổ phép. Khi chẳng thua riêng cây tổ alkaline. Hay nâng riêng cây sổ bộ đòi oxygen nâng. Đã chẳng mê rốt tăng ổn nâng ổn ai thua bà này. Ổn ai thua ở dương bà này nế. Và lẽ cả nạ ca bia chỉ thoa mà chết rồi bọc chlorophyll. Chúi ôi việc lại từ chìa rụp bổng môn xong. Nó xa xứt xâm rạp chìa báo chìm ngư rồi lệ xa lạ. Và nâng chỉ thoa mà chết bọc huyết cứ chẳng. Chỉ thoa mà chết rồi bọc chlorophyll chẳng hãy bàn thà. Nâu khó nông à ha rồi bọc mà nụ mà nẹ nâng cứ thà. Vì miễn chlorophyll chôl tử. Hãy ạ dưỡng ọt đăng thà chlorophyll tử thư ấy để. Tâm bất vì tử chui sâu cụp hiếp dưỡng. Nó tử chui sâu cụp hiếp dưỡng đòi xoay bảo vọt tay mà đong chỉ thoa mà chết bọc huyết. Và chỉ thoa mà chết chẳng bàn thoa mà chết vì miễn à rương. Miễn à vật thổ thiết mê rô khlap yêu bằng phản dưỡng. Bạn đã miễn vật thổ thiết mê rô khlap chùa dưỡng cái đấy. Mình chẳng ca từ tuôn tiên chlorophyll chô từ rõ đoàn năng ảnh nó chùa dưỡng ấy. Vì chùa dưỡng sóc bạch giang chẳng ạ. Từ lung từ lê chẳng ạ. Bạn thấy dưỡng vừa ọt bàn đắng vừa dưỡng ọt bàn sạc xa riêng sốt. Đừng chẳng dưỡng ọt đắng ấy. Đấy là vì dưỡng ọt đắng chẳng dưỡng phía chẳng bằng bằng từ tuôn bàn được chlorophyll nâng. Nó bà lại khiêu bài toàn ấy nâng dưỡng sâu bằng ấy bởi vô dưỡng đăng thả nâng vừa chui ấy. Nó đăng thả nâng vừa chui sốc cục hiếp ấy dạng ná. Và đăng có đăng mặt bàn xin chùm râu đài. Đối chứ này ca bằng bằng từ tuôn bàn cứ về tạch thấy mà dáng vừa ọt chẳng ánh bà. Vừa ọt chẳng ánh bà như vậy tớ vừa chẳng ánh tớ ứng sạch ứng ấy nà. Nó không chẳng bằng tớ ứng sạch ứng là bỏ để chẳng ảnh nhân tử, là bỏ để chui sâu của phía bật và cót dưỡng ọt bàn prăng tỷ. Đủ chứ nế, mà rồi à ha bỏ dưỡng miên chlorophyll dạng cháu đáng buôn prăng phía rối xưng không miên phong. Xưng ọt miên phong bình dây tớ. Nó đời dân tớ vừa khóa, đòi khóa tớ vừa cao chùm ngư à. Khóa tớ vừa cao tớ chùm ngư xê nhưng chỉ rươi rươi chân tớ. Nè nà khóa khăn nên đang cao tớ. Và nên là khoa chlorophyll khẳng năng với các chủng ngư chẳng tờ chẳng bằng thầm cua tại bọn ôn ôn nế tuôn vô nấu chlorophyll lại bàn chẳng là tam rỉa của phúc xe xe nế bằng tay cơm hồn bí xí bằng hai anh chú nế đối tượng chlorophyll khi bạn tuôn tiền kia đấy
Muốn nó mau bị sụt nó mặt đỏ, nó muốn tàu bị sụt mặt đỏ, mày lớn mặt đỏ tiệt, là nghếch mặt đỏ tiệt, mà ngay bay buồn đỏ, và bay buồn đỏ liền, rồi đó giúp nó liền tục cái bài tầm này tiệt tục lực lực tọc tiệt và lấm lắng, nó cả đã giúp nhẹ mắt đã khỏi phiền tiệt, nó phù hợp nó mới chui sầm ạt, nó chui sầm ạt, chân chlorophyll chui bạch hằng đó, cà rồi liệt sả lạnh đó, chân lục ta lục dây bong bong bốn bốn chưa bị xét, đây miền chùm ngư rồi liệt sả lạnh nó cua bàn prà, tức chlorophyll nữa đó, và ទី 5 មានប្រសិទ្ធភាពប្រឆាំងនឹងសត្វល្អិតដែលបង្កការរលាកហ្នឹងណាការរលាកផ្សេងៗហ្នឹងក៏បង្កឡើងដោយពពួកសត្វល្អិតហ្នឹងដែរមិនថារឿងសត្វល្អិតឥឡូវរឿងរលាកផ្សេងៗទៀតជាពិសេសដូចជាបញ្ហាផ្នែកស្ត្រីជាដើមហ្នឹងអាហ្នឹងគឺច្រើនតែពពួកមេរោគហ្នឹងបាទពពួកយើងហៅថា yeast infection ណា yeast infection ពពួកមេរោគផ្សេងៗតែបង្កការរលាកទៅដល់ផ្នែកស្ត្រី ណ៎ទៅដល់រោគស្ត្រីទៅដល់ផ្សេងៗហ្នឹងគឺថាច្រើនតែពពួកមេរោគអស់ហ្នឹងហើយដូចខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងពួកមេរោគអស់ហ្នឹងវាច្រើនណាពពួកមេរោគវាអត់ត្រូវការអាល់កាឡាញ់ទេមេរោគអស់ហ្នឹងច្រើនណាត្រូវការអាស៊ីតណ៎ត្រូវការអាស៊ីតវាអត់ត្រូវការអុកស៊ីសែនវាអត់ក៏ត្រូវការអាល់កាឡាញ់ទេណ៎អញ្ចឹងវាបង្កការរលាកផ្សេងៗណាដូចជារលាកនៅក្នុងក្អមមាត់យើងអីជាដើមឡាក់អាហ្នឹងយើងផឹកទឹកក្លោរ៉ូហ្វ
lệp nâng nẹ bóng bay mọt nẹ đau khăn ông nẹ nữa miền là chúng các vừa sạch đó vừa có bánh hạp sạch đó nó còn mọt dương nắng à nắng dương đã thức bát lo phía nó cái đó dương phật tớ bạn phật cũng toàn lên với thầu tục pull nó còn đang ngồi bàn dù mình pull lại tớ phần là dương đã chăng nó còn có mọt đến là bay ở chết sạch rồi bọc lo phía nó khăn hay mùi chết mê rốt để nơi nâng mọt mình bảo hiểu nó cứ thà về hình hậu tử và phụ huyền mạnh ách nâu cho mùi nâng chlorophyll bà này bạc là than để sử bố alkaline và đại nâu bà này vì cho nó là bạc là than để sử bố acid anh nâng bà về nâu cả nâng bộ chlorophyll ở bộ mê rục ổn nâng nâng còn tôi ấy nâng về miền lia ấy chăng chắn sẽ bà có lần đòi bạc thử ấy anh nâng dương ai liêng cho mùi chlorophyll nế bà sân không cạn này để nâu cả lấy nà để ai liêng bán dương liêng tại bà cả lấy nằm ai liêng bán dương liệp dương phật ấy chăng tất nó bị chui càng không có một cái nào và anh nói cái này là chăng năng phục vụ sản ất để bà co ca rồi liễn năng bà cái này và hôm nay sẽ trái dương phật tư hay bà hôm nay sẽ trái miền bánh hà kháng ảnh dương trừ pra tức chlorophyll vitamin C ôm tư chủ mối spirulina mà cá oxygen ảnh nó xung rốc xuất để bà chăng năng mê rô ảnh năng mong nên chắc bà này là miền chủ ngư sẽ trái phía bàn mình chia nếu cái hào thật chủ ngư rô sẽ trái thì lẽ xo bò lương bò khám mau khăn mình lo ấy chạy trong cơm hôn ABC nữa và nè để miền bảy hạt này sẽ lấy nâng hay lấy tủ sạp nâng miền khăn ông phê nâng của miền đấy YouTube nâng ai chạy tàu máu cơm hôn ABC vẫn chui chia bảo trả nào chiến và chlorophyll miền xa để chia bởi chăng nó bộ micro nói rằng miền bờ sét được phía bồng phớt cả sạch xa thay mấy bàn bằng hai ở khơi ông pí bờ sét được phía chia bá rồi bọc chlorophyll nè đại chia à ha nè alkaline prochang nâng chủng ngư đôi chia nè chủng ngư sắt nè đây bằng cò láng đói cầm nén đòi cho nó lấy bộ bộ mề rục sắt mua hào thá candida nè candida albicans nè nâng mề rục nâng cứ chia bộ phê mề rục prochang bộ phê mề rục bằng cò ca rồi liệt nè chia pí xét cứ tha phần này sẽ tray ấy sẽ đam lạ nâng nâng cứ mề rục candida albicans và hay chlorophyll chui phần này càng chăng nếu chú ý đó và chẳng xong từ tuổi chưa bỏ ra biến chưa chẳng đăng hay bảo miền bánh hai chẳng chẳng dừng tệ tổ một cơ hội xí bảo bảo ấy bảo dân nè ở toàn cao tích bảo hơi nó bảo đảm nhớ và cao đại bảo hơi bị bố ca bia về bảo sao chiếm chiếc bảo tao chạm bia nâng ca bia bảo sao chiếm chiếc bảo nế mình thà rương sốc của biết rương ấy gọi đôi từ kia đấy nế rương sốc của biết về chìa rương xâm khăn ti mũi nó không chỉ vượt bỏ mà đúng rồi đại dương thử ca bấm hot cứ cầm mọi cao chủng ngư đang ảnh nè thôi bắt tại thao việc bạc cai về chuối bàn men phần tay bờ về hù pê về muốn là nó cô và bạn đây nhưng chẳng vô lõ cà pia nè hay sợi tay nó cứ chăm bách prau khăn chưa bỏ tiền bây giờ gì bị cô cá đó phù sợi tay bị chôm này ca cao chủng ngư chẳng chẳng ảnh bà tiệp một mối chuối chia bá cà pê hồ viên bà nè chlorophyll chuối chia bá cà pê hồ viên bà bị pro nấu không bỏ pon rồi lấy hà bỏ dưỡng về chia bỏ pon rồi lấy hà muối để tàu cá tôi lấy phép này alkaline khăng bố bỏ pon rồi lấy hà phép cháo về ai cho rosi đây đâu sai chấm này hà
nè đòi sai chấm này hà xem để dân được tua tiền rọp khai rọp chăn nằm nấc với chia phổ phết à hà để bậc cao acid đôi chân cá để từ tua ban đầu phết alkaline nó không riêng cái nó cứ mình nghe đó bông bà mình nghe đi mình đẹp đẹp rồi hút từ đó chưa gặp phe phổ viên nấc bà rồi hút từ đó thung khăn mót rồi hút từ đó bông bay mót ấy chả đam lạ nấc à nó cứ xuất tép phe quan từ nấc rướng này phổ quan rồi đây hà bao giờ này ai nè chẳng phe chả nó cứ mà rối về sưng là tàu plâu nấc được ói đây đại khôi phổ quan đồng đề ha tam được dạng đại ca để miền là xịt chả hơn năng, nè xịt cặp pe hả xịt ấy năng không năng mai mà đời chẳng về cả ở miền chủng ngữ đó, và chlorophyll chui chủng run bằng cao ca rụng lìa hà, nè đời đại xá bacteria là ó không phổ biến, nè nâng chủng run bằng cao cho là na phổ biến, nè viết đời tua chiết năm thoa mà chiết sầm ráp phổ quan phổ biến nâng chui ao chia sạch bay lần vinh nè nấu chia lì nấu xa đi chia sải mượn và nâng chui chia sạch bởi làng vinh nấu chia lì cá phổ biến đại miền độ bùa và à ha để không qua xa để chết bằng lại bảy tón rùm nâng rùm miến sạch cỏ hòm chân bằng co ở miền phía cửa thân từ đó phổ biến thông nè chân bằng phật cái này bà dân ngay ngay dân mới mới miền lại bày toàn vào bản rồi ăn miền thì bà về cho ông tôi cứ thay dân mình nghe miền đúng không ba và lại bày toàn đang chấn dân hút thật sạch đấy ấy là chúng cứ bắt po đó bắt po làm lìa hả tại bà dân dưa dân dưa là dân xoay người rồi bà thái mà đang ăn sợi ấy thì đấy được khiêm ba chấn giống coi được tiền sạch đấy và tại đời xa thì cài dưa đăng nắng dân prăng từ tiền chlorophyll từ chục mùi đấy đầm bay cùng ấy bắt po làm lìa hả bao dân nó việc đạp pì việc thun pì vậy đấy dân tàu nên từ chỗ mua vậy bạn về trầm tàu đấy tam cá sau chiều nữa bạn bằng hai thả về chui sầm rùa đò cá sầm an phổ biến thống nữa đòi túc cắt nâu cá pull nâu cá pull bằng co lang đòi aha kỳ mỹ nâng nâng cá pia sạch độc không phổ biến đấy viêm miên và sưng tập hiếp nữa sầm rắp chúng ngữ tôi lấy mua nâng bằng mặt hàm pua bà nẹt đây hàm pua ấy nâng cứ ớt bà đi nâng không cắt đọt sợi prau ta nâng bát tại bà ta mình thua lọ prau đấy dừng dừng cô ca sau cuộc phép dừng liên phổ biến thông chảnh sần ở tiệm giọt đây prau đó hãy đam bay mình sẽ được phép thì mỗi dừng prau bà mình tài solo fiber pì nâng đấy phải phải bơ có bán tài solo của bạn đam bay liên phổ biến thông bởi vì cả sầm nó để không nâng nguyên bậc có bậc cao hết ở miền nó xóa ở miền cái hào thà Usman hay Usman nó càng nào về màu lơ mình máu tộc cái ông tấu nó hơn phù hồi chẳng nhẽ xa hơn phù nó đời sau về miền xóa nó không nâng hay xóa nó về cả trên vì nó bị cả sầm nó là rồi lùi để bị stia này nó tận nặng nhưng chẳng vì thi sát cứ cầm chặt về tránh tam là dạng ca pra tay solo rứa có fiber hay nó pi nặng tay solo có bán fiber các bạn đây lần đầu tiên bảo công nghệ gì hay ở vậy để prau chia trăm mà đó prau là nâng lên chủ môi spirulina mà cả đấy ai fiber được tay solo hay prau tức chlorophyll lên chủ môi spirulina mà cả mình dù thế cứ chia nhẹ để ra hầm pu này cái đấy nhẹ để khôi nhẹ hầm pu nó một chỗ con ông chủ ngư khôi một con lìa hà này ấy cái cặp pe của chia bộ viên của chia hay bị chui xa nếu bị chui xa chẳng ca rồi liệp xem xem nó ca rồi liệp xem xem đâu chỉnh trang của viên tôi của viên thông chỉnh trang là bọc cặp pe anh cũng bị chia đấy prau thứ tức chlorophyll bị chia cái đấy chẳng hay bàn thà ni chia rương rào khác để chọn bị chia bọc bọc ôn thà chui nấu con ông ca sầm át có chui chui của bọn đồng lề hà nẹt để chư cặp pe của viên nó ngọt của bạn thì vừa còn là thà ca chư thằng ọt nó có dân thầu dứa hay dân tòm khá tử nó tòm à hà áp à hà việc chóp à hà sạch chân phế cường cặp bóng anh đang dừng thở tòm sần đập bay chui sầm rúa đòi bọn làm lề hà dừng cái đấy bà hay từ tua tiền nó còn mình ao từ tua tiền trai nó là hà rừng ip của mình ao nó ăn được vodka sau cuộc phim đại ban lực là người lọn màu nắng hay dừng prau prau từ chlorophyll chọt thấy dừng chi ơi bà chân tim bầm mũi chui gặp bèo viền á tim bầm bớt chui bằng rừng bọn cà pê bà chlorophyll nguyệt thầm thở ấy anh bằng rừng bọn cà pê nó ngọt khâu đi của cá na riêng cay và từ alkaline à nó cứ bọc bòn cà phê và lăng ai nhé, tất cả là riêng cay lệ tờ xít à nó bọc bòn cà phê bị cho bạn đấy, cái đấy, nên chẳng hạn nó chui bằng rừng bọc bòn cà phê đó, và chlorophyll chia chùm núi khi nông cá bằng rừng đòi chỉnh trang cầu xì cá, nâng
đo propon kapi riêng cai nè chẳng mùl đòi vía chia xa để chiết alkaline cái này pi thom để chiết nè battery đài mình trâu ca oxygen nè đài tay tay bằng có ôi cái lá nấu chùm ngư nút mình ai ruột nấu bán nấu con ông bà là than sùm bố cho đòi alkaline robot chlorophyll nụ tê cái đấy bà anh nó cứ vía chia alkaline đòi chắc battery mà chùm nút ai ruột nấu bán này ớt ai đâu bà này, nè bà thấy đây bà co riêng cài ở thẹn đó, cứ tay anh tay thẹn cho nàng anh, nè chẳng bằng bằng ôn ôn primer dương thằng ốc cứ xoay vô về đường chlorophyll nè, bà dương bàn vô chụp bài dương para sốc của phim dương cứ lõ nè, ớt nghe chữ tê, nè phụ bàn ấy chữ toán bà dương tụt scat là hột nè, nè dương tụt scat là hột miền đường ấy là dương nghe chữ nè, bà nâng chẳng bà vô dương chieng đi từ tiết, nè với trên nét bằng cát oxygen, nè để chuối lực cùng pua nè sự mất tập luyện cái, pro chăng chủng ngữ nâng bằng cơn, nè cầm rắt tham một pull, nâng bằng time là bướn ở chập chia sát bài, bà chẳng cái gì chia tuần thì là bọc chlorophyll để thuộc cả tài bài tru tru nè, chẳng chuối nó không cần lực cầm buộc bọn cà phê chlorophyll nâng para hạt khẩu tế, tìm bằng mấy chuối bằng bát khẩn mọt, bà bằng bát khẩn mọt chẳng nè để miền khẩn mọt ấy được dùng bồi mình chẳng nè. Bà chlorophyll là khlân mọt nóng về máu bị ấy. Bà dô lên tích cho. Chị tu tư khlân mọt về máu bị bộ bọn rộm lìa há để bị miền chết bùl chả ràng. Nè khá thà máu bị mọt bị thông minh ấy. Bị mọt thông minh miền bà hai chị tung đọc một phê phía rồi ấy. Nè đọc một phê phía rồi nhưng đời sao thông minh dương đặc. Thông minh dương đặc. Anh chẳng về à ha vì chị riêng chô tư để dương đọc về mình ốc. Về mình ốc về chống về rồi lùi khi nóng nóng về thông khlân. Còn tại cả ta ní về máu bà hai chị một phê phía rồi mình chả này. Còn nó bay sắp phía rối này, màu phía này, bộ phòng đồng lê hà này. Nó, màu phía bộ phòng đồng lê hà bỏ dưỡng bay sắp phía rối. Nó, à ha, bộ phòng đồng lê hà dưỡng cho đạp bên tới này, nè, để thông khẩn cứ miền đây thao, mà nụ nó cứ sau bộ phòng đồng lê hà dùng bên tên. Nó, rôn trăm tật ngay chư đi. Nó, chẳng dưỡng tao xùm át về chảnh, ca xùm át nâng ạ, à khẩn nâng ạ, chẳng dây khẩn nâng ạ. Khẩn nâng cứ khẩn chọl, khẩn ủng mắn nâng. Đây vì chè mà lỡ tam nè, tam lâu bồng bông à hà dưỡng nè. Nó màu bị phụ viên thông máu mà chôn phụ viên tối máu bỏ cả bé máu bông có nó chanh một bình nế à nó cứ thở đành chẳng cái đấy dây mất thùng khẩn chúng các dân ngon lại chúng ngon thầm mấy bà chê thùng khẩn mót nó thùng khẩn mót máu bị phụ bọn đồng lê hà này ngay miền này lạc cái bỏ xa lại thẳng chê về mà dây cái thẳng chẳng ấy đó cái thạc đòi nè cả bé dân về miền có bật mến bật chọp trên đây chê bật bá cả năng nè vì bố xoáy về thử sầm biệt xoáy về tranh tam năng mà vinh nè bà xin ăn miếng xoáy tranh máu stia ô man đi stia này so ska là cái hãy ăn sưu là sưng sầm biệt xoáy việt đào chẳng không liên cài dưỡng đấy cho lang về miền bộc quan bảo vía đầm bảy bật bảo về miền bật lò hốt đấy còn miền bật lò hốt đấy nè anh không có vẻ dương nè cái đấy bà chẳng xoáy lắm về tranh máu vì năng cái này nó được hợp môn tích bê rồi hợp môn tích cho bị chênh màu cái đấy nó có nông phổ phòn riêng cài bảo dương chẳng mến bật chọp là hốt đi bật chọp là hốt đọt bà này nó chẳng cứ bất bảo nó về hợp tích tích chẳng màu chẳng a chùm hai u sman này để hợp carbon dioxide này mày yên thập hâu nó có việc chia lại màu chẳng nó rùm chùm mùi nâng hiệp mình là xin xin thiệt nãy bảo vệ tàu crown tới anh hào tập phào bắt đầu chúng ta mình tàu crown cái này mà lơ mà nãy anh nói để thùng khăn mót nó cứ đòi sản chẳng nó bỏ bộ này chia đẹp á ai đôi khi bây giờ chẳng thà bờ cao na chỗ đó cầm rách thùng khăn mót bàn này tao bỏng hai pí bỏ pon rồi lê hát lẽ cho hơi nãy lẽ mấy tên nãy lẽ đó cầm rách mũi để anh nói ai cứu thằng đó thay âm tiệt và dây tao cứu thằng đó thay âm tiệt nếu bây giờ mình cầm rách chết polkan bẹp nặng đôi chân này à vậy đây sầm khăn bẩm phốt cứ tao liền chỉnh được nhầm dây thà miền fiber miền tai solo à nó bay thời chưa bị chạm mề à xa liền chỉnh liền hết para chlorophyll lại đội bàn lực là mình vậy nó para chlorophyll spirulina maca nó chùm môi đang và lần đầu học sinh sinh tiệt chẳng bàn tay đây sầm khăn bẩm phốt cứ chlorophyll spirulina maca nó para tới hệ xa liền phổ biến chỉnh à năng chia hơi nè bờ mình ăn được quạt cua cá năng thử mặt đột mình đấy à năng ọt chia tê nè mà dáng bây là chia khăn mọt nắng á
nè có thưa ao sọc cổ phiếp xem xem nhưng có phải sao là tăng oh nó không mà dạy riêng nè nên bây giờ ở bọn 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 bạn chỉ điểm chẳng chlorophyll trâu ban kê ao đầm lấy chấm buôn ở tháp rồi giao nó bấm bắt khẩn mót ở bảo vệ vì chỉ tháng năm đầu miền bờ sét tập hiệp khẩn ông cá bấm bắt khẩn mót hỡi trâu ban prapra nè khẩn ông chia tức pull mót phong đài mà về các cái vô tự thưa chỉ tức pull mót chẳng thật nè nên cả tam cả cái chân ấy thực tục buồn mọt ấy dạng này chẳng hạn là đặt mong tol mong ấy vào hạt lấy thiệt đấy anh nói miền chlorophyll vấn đề bà xem là dân thử mặc pol mọt mình bạt đi nè chỉ người khẩn mọt ấy cứ làm bận thử mặc pol mọt bạt đi phù phù bảy sáu phía rồi về máu bị phù viên thông thở chậm chẳng hạn đấy chẳng thở sớm ăn phù quan lê hà proponum lê hạc sau ấy, nè, cứ chìm mũ là hết đo chìm bóng này cá đá miến khăn mót mình là o, cái đấy. Viết bằng pinh nấu mục nghĩa thuê đón đòi cầm chắt nè khăn mót ở cọ bị mót nâng bầm bồn có prom đang chui chìm rung bằng cán sốc của phía proponum lê hạc nè đòi sầm át bù viên thống nâng sầm át chiêm, cái đấy. Chlorophyll có miến bờ sơ đập hiếp nè tổ lư rộ bùa nó đại miền khăn ạ cọ hoàng đài và nâng bóng bắt nó khăn tự nốm nâng thư vơ ôi tự nốm xó so thả là nguyên và nâng chui phật tới tự nốm những thả với thở nó rồi bù ấy nâng về đạo bắt ấy nâng khăn khăn ông cao ấy nâng chẳng bán thả rương cà phía bào và đôi chữ bù nam ấy nâng cứ thật nhầm mình bà đấy nghe sử dụng nhạc là ọt dươn ấy đó ọt dươn đắng ấy được tự nốm và ai mới cắt châu chương nâng đầy nâng và hãy tạm bất đọc sài dạng nghe sưu lùm phật ọt bà thì bần thái máu phí dưỡng mình dùl chẳng là rương mình dùl ní vì chỉ bánh hạt cháu sử mẹp riêng cái nà chẳng nè chlorophyll bắt khẩn mọt nà và tí bầm bốn chui phía ba rộng búa tầm báo ở chạp chìa nè nâng có bà dùl nó không rương nâng ấy chlorophyll bà cái nà bà chăng nâng tầm báo rộng búa và chẳng nẹ đầy miên rộng búa sơ nam ấy nâng tích chờ lâm tao cắt cháu cắt ấy nâng ọt tên á đại trường ấy nâng nẹt từng nôm phải mình sẽ đá màu bị cua xa màu bị cua chùm muối nâng cầm hồn IBC và dùng miệng bọt bị sạo chưa nào rồi bùa ní ai thua bị giáng phật nâu khoảng khăn nông tòm chia thòm mặt đá hỡi ai chắc tức chlorophyll nâng ạ và chắc tức chlorophyll mà cầm rộp chẳng tới liền liền liệp đó ai vô xâm lấy liệp đó đã việc chỉ lụi xám xám vô mình liệp lửa bùa xa nám chắp chìm phật và hãy dùng mình prai chlorophyll để tê đi dùng bọt nhóm spirulina mà cá vitamin C đi đại khát tàu prai đài chlorophyll nó chạm bài dạy nè spirulina mà cá chlorophyll vitamin C và ai phải lựa bọt xem xem tiết đôi chiếc đọc của đồng bộ ngay chạy đàm lại chẳng là nóng khá này chia thiệt nè nâng ọt cháu đây chẳng chú ý nó không ca bẩm bật cái hào thật buộc nam đó chú ý chắp chia bằng bạc lấy nà rồi liệt tầm báu rồi buộc nam nè tầng ổn tầng đọc tầng đó ba nâng chân nè chlorophyll là một cái là ba tí đắp chuối sùng ruồi đòi nẹt đáy là đây mình lụa ba nẹt na đây mình lụa một cái chẳng bàn chặt chặt ôi từ rừng rừng cà đây mình lụa cà ấy nâng là nâng chlorophyll từ lo bên tên đó ba chlorophyll là một cái này bà bàn prai chùm muối cholesterol plasma tiết là nâng một cái ba nẹt đây mình lụa ấy nâng mau bị chết pull bị chia ra chúng ta chết pull không khuôn chia ra bên hay bà bàn chiêm rốt sùng ruồi nè chẳng dừng bao prá miền chlorophyll nó ở chậu tế hay nâng cholesterol plus nè hay spirulina mà cá bao ở để chuột đó, còn mà nâng bao ở chuột pin bịch hay để lụa xuống với những lên chậu đây, cái đấy chlorophyll miền adipol chuối nè ở ngọc nè đòn propon sợi sợi sát nâng chuối khi nông cá cắt bằng thói nâu rút sinh nhá để mình lụa nè phep cầm rác ở bọc sợi sợi sát nâng nè phép tuần sáu này riêng cài tầng mù và chẳng chlorophyll chui đó làm cả sức xa sao chứ điếu cái rồi khơi nhà lọ đó chlorophyll đó và đọc mối chui rạ xa xung phó ấy nâu của mình và nè để chọn bàn sạch xa và chọn bàn sạch xa ấy nâu của mình ấy bà chlorophyll ạ khó tê nó bỏng bồn bồn đó vì vô hạt ấy bàn vì chui tất đó xung phó nâng anh dương ai vô bán màu bì liên chết bùl chẳng chết bùl xinh xinh là nâu cọng sắp máy nhé để nấu cơm sẽ bay nó ngạ ảnh nó nghe để thưa ở bay chiều chuối để thưa ở bọc quan sầm dùng bay nó mình lọ đó là pe chlorophyll với chôn tới với bọc mồ mỏ nè bọc mồ mỏ nè cơm sẽ bay nó với chiêm đại dương đài ta say chiêm tội nhưng chẳng chôn tận đó nát cứ việc bọc mồ chiết bồ mỏ đỏ lần nè thưa chiêm dương sọ
Ta cả này chiêm dương sọ tới chiêm nó bị cột cung xa để chết trên châm lọ. Nó vì miền mục nghiệp lọ chắc với thôi bay xa hạt bạc đây. Nế, ọ chết bùl. Nế, giờ mới bay kê đầm sâu miền chết bùl mơ. À lông ở loan plư xa hạt ấy sẽ bay cho nẹ chết bùl nó. Ồ, cơ cơm, cơ kịch. Ba, nên sẽ bay nẹ chết bùl lọ. Nhưng chẳng bằng thầy chuối cái nông cá rẽ xa xâm phó ở mình chuyện quay ná. À, nó khi bạch á này còn phải dồn chun bong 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 à xung phò càng cao của bạn cái đấy chlorophyll về là o chẳng xung phò càng khăn của bạn càng cao của bạn nhé prapra ăn khâu thì prapra và về chuối cái đấy là ăn thì cho đạn đằng đấy chlorophyll chuối phải chăng nâng phép vị chất đòi cầm tro nâng rẻ xa số của phép chì lì cá nó tam là dạ nó xa là chết bệnh đánh chết pull dạng xung bộ bẹp nâng miên xa là chết mà nhảy xôm cái đấy và chúng rung bằng cách đó ăn dím nữa, bỏ chăng nâng phép quỳ cha, ấy bằng cách số của phép bảy ở nấu quỳ khmer, chiên đi từ tiệt nữa vitamin K nấu con ong chlorophyll chui sầm át nâng chui chua chun lằng vĩnh nấu cọp pin tầm rằng nốm đòi chui nữa đòi mục nghe tầm rằng nốm ở lõ lằng vĩnh bà chui mục nghe tầm rằng nốm bạn đi tầm rằng nốm với đào lõ cho chuyện bồi bàn lõ anh nói ok bạn này. Nè, vitamin K nó chui cho ra nó chui tăng bị cầm ao chiêm cọ ấy tiến nó là vitamin K nó bây giờ nó chẳng đập mùi nó chui rẻ xa sầm phoi đâu vậy mình nhé tiến chui cắt bằng thói axit khnông cloun bà anh nó bây giờ lại axit vitamin cho ra nhà axit cặp pepsi axit uric axit pepsi thiệt đó axit này axit pH riêng cay là bao mà nấu cứ cái bàn sạch sạch nào chiếu để khi mà dây nó khnông ai cái xa mồn mồn nữa nè thà đầm bay ở riêng cay nên miền sọc cặp pepsi lõ trâu miền alkaline 80% axit 20% ok nè nè bởi nó chẳng thể riêng cái cứ sử dụng axit alkaline thôi cho đó là phía chlorophyll với alkaline 100% mà vì alkaline sốt với miền axit này nè anh chẳng phía là chôn tôi không riêng cái bỏ dẫn vừa ôi alkaline nhưng càng lớn axit thôi ấy ok nè anh chẳng thấy bản thân nụ phía là alkaline lớn axit thôi à nâng thua dân chia bị chùm ngư gai chẳng thấy bản thân chlorophyll này bởi này dân dây bị cô ca với mặt cùng rốt với sma nâng bà lẻ mặt cả lộ mặt cùng rốt với sma nâng bà lẻ mặt cả lộ chlorophyll đó bà dân dân đắng này nè 80% cứ alkaline và 20% acid dân từ rốt bà lẻ bày tòn dân bán bà lẻ bày tòn bình nào mà dân à chlorophyll ấy mê bà lẻ bày tòn ấy nâng dân chuối cắt bằng thói cầm rách pH bà chọn là alkaline à pH nâng tiếp pH nâng cứ thà potential of hydrogen nó và những cái mà giờ hạ acid nó cầm rất hydrogen lần của nó và chẳng cái mà giờ hạ acid acid đây năng chẳng dừng prapra cứ thoi ai đâu pH năng tiếp đó bấy chuối cắt bằng thoi acid eric nè acid ní mũi tiết chuối cắt bằng thoi năng nẹt lăng acid năng bạc cái á chlorophyll khá lắng à nẹt lăng acid eric acid sờ lạng năng acid thực tục sờ lạng đấy acid năng nẹt ná cầu miền này bộ uric acid acid sắt nó nè na của miền này group mà nước trong oh phần đấy nó về là kháng về từ chọp nè chọp mà riêng này à phụ anh nó vừa rốt tam chiêm rốt tam chiêm chẳng cầm nào anh về chân pế vừa rốt tới thò mà đá chiêm vừa rốt tới no mà uric acid nè acid eric nè từ chọp nè mà riêng này mà riêng trường nè rồi đấy hãy đào pế chiêm vừa rốt màu vĩnh với tia nhận máu à tới với chọp nè đào pế với máu với máu từ chiêm nè anh chẳng với cọ tích nâu sắt đá trường dù tới ọt bà này rưng tay rưng chừng nét để rưng tay rưng chừng và lùm lớn nè nó cứ bị chôm này cả cái này xịt ở đây chơi bị chấm đó và hãy bà sân tục dù bàn đọc sáy tên chân ạ nên này tên chân ạ cái đấy anh nó kìa vẹt hả kìa vẹt hả mà sao xó xó nó cái đấy anh nó kìa khoe hiệu cháy như thế đấy bà mà sao xó xó nó anh nó xịt ở đây chứ nó bà hãy nẹ ná có miên này group mà nước tầng ọt miên tầng ọt miên nướng ọt đi bà nó cầm ối về cài như thế nào cái đấy hãy à chlorophyll nó bà cài nè à chlorophyll đó ba và cái đó nó cũng đang cắt bằng thoi uric acid đó vì chỗ tới cứ việc bầm bay molecule là bỏ uric acid đang tránh đầm bay ở bên đầu rìa rìa về nghe xuống ở tầm răng nốm chùm rọ chảo cái đấy hay về chỗ tới tận áo về tiền vô uric acid đang tránh màu nè chẳng hãy bán tôi để tiền là bỏ chlorophyll chui cắt bằng thoi nó của bộ uric acid nè acid eric ấy cứ tao prà năng nè prà phải là phải tự chlorophyll bằng cái đó nè dương chui thì chuyên dương chia ra nó cả lò món này để chư sạ lại đòi xa phục vụ uric acid nè và nó cùng tụt ở đọt nặng nè để tụt đọt nặng nó dạp ơi nó mừng gì thì nè đang chọn bị vừa rồi chẳng đọc bốn chui bùng rưng sạch đồng ba hay đừng ăn
mà chlorophyll ấy chui bằng sạch đông hết ăn tiệt nó chui sầm rùa đó chả là sạch đông mà hướng đấy và tấu thọ mà đá về chia xa thì kiện bạch tòn đấy chẳng cứ chui đó ăn ngày sạch đông đời ra cái nông đó miền vitamin D miền calcium miền xa thì chết chả là cái nông đăng mà chẳng khi bạch an thế dùng còn bình dừa clay tru tru hỏi bong bong bồn bồn nó bàn chia điệp chẳng chui bằng rừng sạch đông nè để chọn bàn sạch đông cả đồng viên đội nè hạt pran đi nè thọ mà đá nè hạt pran biểu sinh và nãy bị chui nếu bị chia chiên để dừng ọt bàn hạt pra nó dừng pra tới bị chui nè hay ăn của chui đài nè bộ cái nông nó miền vitamin D miền calcium nè chẳng chui ăn và còn là tha bởi dừng bẹ bẹ còn là pành hạt bục ăn ấy nó tiềm tia ca bị cru hay phải thay calcium bị lời đằng tiệt và đọc rám ca pia của mọi chiềm cọ nè đây sầm khan ạ sầm khan ạ à ca pia của mọi chiềm cọ đòi sáng vì miền vitamin K nó cái nông nắng à vitamin K nó người chui trẻ này vitamin K nhé và vitamin K nó không không chlorophyll miền vì chui trẻ vì chui cùng ao chiêm nó rêu pế hay cùng ao cọ pế ao việt sma ao tôi là dạ phe bạc can rêu pế có pành há cọ pế cọt bàn cái nó cọ pế với thôi ste chẳng tới nó không khu ba lại chỉ đầm lạnh rồi còn lại na mùi chẳng tư hay bờ rêu pế vì bờ ba toàn thai dương miền bồ sơn nam việt cắt ấy vì rêu vì miền nào ấy bị hồ chảo lọ chẳng tới ngài đang phổ chôm này cả cả mẹ rêu pì nó gọt bàn đại chấm máu bị quá vitamin K năng ấy chấm vitamin K nó bị chui ở mà chui ở to là dạ phết mình ở cọ pì mình ở rêu pì hay không chlorophyll miền chấm bạn đâu không trừ đấy cái thằng chlorophyll chui cắt mình thói nấu bánh hạt chiêm cọ năng ấy nhé và dùng prapra mình khâu tê chui cho ra nữa lọc vào mũi chui chiêm bao cua từ răng nôm nè cái đấy và chlorophyll nó kháng chui không cắt cứu thầm răng nôm nè chui khăng ở đằng đôi thể chuyên là xiêm riệp nó con ăn bên lạt được phèo để prau ta mà khlo phim mà đọp cột là gan xiêm riệp nè tê máu prau mất chui vào đói cứu thầm răng nôm nè là lũ prau mất chui cứu thầm răng nôm ý anh đi bắt cay mền tật nắng tật khlo được phèo cho anh nó bị chui liền mà liền bà liền tụm rong nôm dương đại cả bao cả co ấy nó cứ complain đúng không bà cái nào tức chlorophyll năng này chẳng thấy bàn tha cà prapra tức chlorophyll bàn đây bà dương dây ở buồn khăn nát ở chậm cô đau prapra nằm bay cứ đồ tụm rong nôm năng miền spirulina mà cá vitamin C tức chlorophyll hoặc spirulina mà cá vitamin chlorophyll đây hay vitamin vitamin C tiệt bàn tay dương bật thay em vitamin C hàng cao tiết hay năng nó tức chlorophyll tiệt anh nó bà cái mỏng hay bà này ở cao cứ thế việc cà phê ở cao, nó cà phê ở cao, nâng bệnh ở cao nữa. Chẳng có chia bao cua thầm răng nôm nữa, chlorophyll chui chia bao nâng cà phê cua thầm răng nôm, tam là giá cá chọn chọp có có lô hạ thiết nâng sa là thiết xem thiết vitamin K nấu con ông chlorophyll chui con ông cá cắt bằng thói bộ bộ calcium thmó đại có sắt nấu con ông thầm răng nôm, lọc nôm nâng cái pin prostate là cái đấy. Vì sao miền ở vitamin K nó có chui cắt và thoi đấy, nè chẳng bàn thang rương chả đó, và chẳng hay nhẹ đại miền cua thầm răng nôm nè, miền có co có bao không nông tượng nôm ấy, prà tao cứ thà tượng nôm những thà chè, nè prà chua mới tượng nôm những ăn bùn đề, nè, nè chẳng hay bàn là ni khi chia bị dòi đỏ thùng thề nhá, chẳng chạy chun bọc bọc bồn chẳng, chui chia ba sốc khớp hiệp mọt thầm mình, và nâng co bị dòi lấy sốc khớp hiệp mọt thầm mình nâng cứ trầm trầu ấy nhẹ để bồn bay mọt đau con nong nè nè chúng ta mọt nó cứ chiêm đòi xa rẽ xì thông minh nè chiêm tam chanh thông minh ấy nó cứ thả được nhầm gì càng đau không chăng anh ấy được chụp vô là hơi cứ thả dừng phật chăng nó phật được khi bạn chăng hay bàn tay nè dừng đặt lọt phiêu chăng tới tử mà đọp nó dừng đặt mà cầm rộp hay xem đẹp nè đè quạt miền bành hà bồn bạch mọt được cổ biển liện chanh thông minh thuần khô ấy chăng á à nó đặc pi cùng rộp ở đâu ấy đâu nè mà đó nó đặc pi cùng rộp chôn mà ở việc khăn chlorophyll tích ấy một đằng dừng lệp chôn nó dừng biêm về chẳng ạ phật mà mọt hết biêm mà tụt thùng ta có cái nè nó dễ chóng ta buôn pram ngáy bắt nó buôn pram ngáy bắt á ọt mình nâu dư đi có cái là nó chẳng nó phố bọt sau rụi xa ra cho hay nhiều cho nó để chia nè mình thập nhiều đó xong bây giờ bọn ôn rồi có bộ lực nó có chẳng đây nè chẳng hãy bạn bà cài nè
bà chẳng phía bảo sốc phía mọt thầm mình nâng khá lo phía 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 bảo chùm ngư rủ liệm mọt bồn bạch mọt nâ rủ liệm chàng thầm mình nâng ca phía rạ xì thầm mình nâ giang miên bà sức phía mọt bà chẳng hãy đôi chẳng chẳng ạ nế ấy nạc lá ọt ọt đắng rô tàu vị thí đọc xài ọt miên à nâng thầm đô thầm mình gồm bà cài này bọn tay bà sân thầm ngôn ngô ọt chân khá lo phía lê bà sân thầm ngôn ngô đạc lo rủ phía khăn chiền nó biếm được trong dây chẳng biếm khăn chiền đang biếm tức năng đó ở chỗ mọt ở dũ bắt bà chẳng tí đọc bẩm bờ nè đọc bẩm bây bẩm bắt cái đau sạch cái đau khăn ông nè nè để cái đau sạch chọp năng nè nè cái đau sạch chọp nè cái đau khăn ông năng à năng cứ bà tức lo được phía lọt khó tì nè bà nè khá có nó có bài chẳng sạch năng tiêm mà nè cái đau đội phương chẳng nó mau bị ấy mau bị việc khóa chiết tức khóa chiết tức hay bị chiết bùl khăn ông phụ viên như chả ẩn chẳng nè để cái đau sạch cái đau khăn ông năng à ôi liêng chiết bùl chánh ôi liêng chiết bùl chánh hay bà tức lo được phía lọt khăn đấy bà prao tới sạch chiêm thì chẹo với nhau hay sạch chiêm nó thọc thà nó bật cơm bật ấy với nhau nè bà chẳng hạn đấy chia bật bị sao nè chia bôi những tất chlorophyll lắm bởi giàu việt thông thế để khi ông sừng khai máu miền bản năng bà sơn đã bong bong ôn ôn tầng o tàu cá ấy sống chẹo tôn nè ấy prao chia bị xét nó còn cầm cua sa tầng mù lắm thì bạn ao dụng bao thả cua prao tất chlorophyll bà lời này dừng tinh mặt đỏ ní nè khi nông khai bổn buồn dương nấn lỡ khai buồn nó tinh mà đọp nó cứ thay mùi nè mà đọp thay mùi chỉ sải buồn đọp thay mùi nè giờ đã prà tới bòn ôn côn cháu prà ban tầng khmer cọ ban cha cọ ban nẹt miền tây pua cọ ban nẹt chư ấy cọ prà ban ớt bà làm gì hay ớt miền che phải chăng che chúng to ấy chúng mùi nông ở sọt ấy đi ở sọt ấy dương prà tam thọ mà đá đây ba chân đi chia tua này thì tất chlorophyll để khi ông lược lang đòi sừng khép nó sẽ rộp nếu đọc bẩm bay chấm nói tam bất miên cho đang to tiệt thì dây đời khấy tam với đời chia ca sắc xa sau khi đều bỏ nẹp chia sắc cái này dây mà mặt hạ nâng miên ất tỷ pull với chấm miên tổ lơ riêng cai tầng mù việc thả ất tỷ pull với chấm miên tổ lơ riêng cai tầng mù lắm cứ thả chẳng dây thả ấy cũng trâu đấy không riêng cai nó phải do cục mục đó và nâng cái rướng chlorophyll bà chẳng bong bong bồn bồn nó complete chẳng tạm đàn chẳng chế chẳng đăng rừng tất chlorophyll lắng ai sẽ nào chỉ đều và tỏ tiết hay nó có YouTube dưỡng dưỡng bằng họ nó có nông channel EBC phần lưu sọc cập hiệp bạc EBC phần lưu sọc cập hiệp ấy lấy tù sắp miền bày bật bỏ nắng nó xôn đọc bi của bán xôn đọc pram của bán cao phẩm bấy đọc mối phẩy pram nó cao bấy đọc mối phẩy pram hay xôn bạch phẩm bấy đâu thay mê phẩm bấy mối tiết cao phẩm bấy đọc mối mà phẩy pram nữa bà chẳng sừng khai khay bản năng ai nhé bong bong ôn ôn tầng o đại miên bẩm nong chẳng đọt sải sọc phép chiếm xe chơi prapra tức chlorophyll cứ ọt khâu thế của tức chlorophyll lấy chui ở tệ chuẩn chả na hay chia phần lật pol cái hào tha đại pin dùng rồi bỏ cầm hôn ibc đại tệ chuẩn miền cả com trôi chả nè nè để khôi tụm răng nôm nè để liên chiêm ấy cua prà nè ôi tập ban prapra chọp lọp cứ sừng khâm thay chui sừng cua lằng vình nè đôi chia bong prong mà nè nấu khang này nó bành hà thầm răng nôm đào thân nặng nguồn đấy và lấy miền nắp vào tức chlorophyll tinh mà đong cả lạc kê đong cả lạc kê lê chung với lần phát xin chứ là có sao sử dụng rùa nấu thọ mà đà và nâng tệ tôn bởi sự phía bà chân o côn chứ đang này chỉ biết bằng nắng đã xong và tệ tôn một công môn đi bởi sĩ hay bàn chơi chôn mơ nông YouTube xong chui share và share cam vị thí đi phong và chỉ biết lý chụp cái nền nâu về thiên đạo bạc thầm mạch mạch tiệt bà